Tere tulemast tänasesse uude episoodi. Me isegi ei hakka rääkima, et me võtame kasti maa. Me lihtsalt võtame kasti maa ära ja siis näitame, mis me leidsime. Sellepärast, et katki läheb. Et ei teagi, kas on testimispäevad või on lõhkumistalgud need raja peal käimised. Praegu tundub, et on teine variant. Nii et käigukast on maha võetud, see on siin. Ja ma ei tea, kus poolt me alustame. Näed, see siin. Ei, see ei ole siduri paigaldus abinõu. Aga me oleme teinud ühe tasuta abinõu endale. On näha ka midagi? Et see osa peab käima siis käigukastil näed siin sees. See on siis see võll, mis kust läheb kõik jõud läbi kasti ja seal on hammasrattad. Clean cut, 575 hobujõudu, 600 väänet rattast, made by Racetune Viljar. Ja kaheketteline sidur, mis on ostetud ka siis Racetune'ist, et eks see kaheketteline sidur ei ole leevendusega enam, mis siis, et ma võtsin ta leevendava selle vedrudega, aga kui sealt ikka pauk teha, siis sealt pauk läheb edasi, et sealt ei libise väga midagi läbi. Ja me olemegi siukses kohas siis, et ma olen nüüd teise käigukasti ära lõhkunud ja kes mäletab eelmist episoodi, mis Karel ütles, kui ta käigukasti uuesti ära lõhub. Kolmanda ta lõhkuma ei hakka, sellepärast raha ei ole nii palju. Ja tuleb minna semiproosse. Kas see kõik tõele vastab? Ilmselt video lõpp annab selgust. Siis on see oranži kast, sellest me oleme jagu saanud. Räägime siin kasti juttu siis. Et nende kastidega on tegelikult niimoodi siis, et neid on hästi mitu tüüpi. 2002 aasta alguses hakati tegema neid, need ongi CD nii-öelda 0-0-id hakkavad siin peaaegu ühest pihta, lähevad kuni 9-ni välja. 9 on kõige ägedam, kõige rohkem uuendusi läbinud nii-öelda. 8 on seal lähedal. Siis seda avariilise auto pealt tulnud vaata, siin auk. Või on see kuuliauk, ma ei tea. Not oil ei ole sees, siin on veel vigastusi. Et ta mingi avariilise auto pealt tulnud ja ta oli nagu selles mõttes natuke odavam jälle, kui need tavaliselt on, need maksavad 1500 eurot. See konkreetselt Eestisse niimoodi alusega jõudis meile siin 1000 euroga. Nagu te näete, kastid on kallid ja ma neid ei jõua lõhkuda ja see lõhkumise allikas on siin taga olemas. See on see pool slick. Sellega on Pärnu raja peal sõidetud siis täpselt pool ringi. Ta on otsas suhteliselt, aga hästi hakkab kleepima. Imekombel jäid võllid kõik asjad terveks, mis ma arvasin, et katki läksid. Nii et ma ei tea, need asjad on nagu tugevad siis. Tundub, et see kast, mis pidi hästi tugev olema igalt poolt loed, ei olegi nii tugev või tõesti mul on nii kehvad eksemplarid sattunud, ma ei tea. Et ma panen selle kasti külge, sõita on vaja. Küsimus nüüd ongi, mis me sõidame ja mis edasised plaanid on. Teeme siia kaarvertikali ka vahepeale, et autode ost-müük kahetsus käib ikkagi, päike on kõrgel ja suvi on meil peaaegu kätte jõudmas ja inimesed hakkavad ikka uusi autosid ostma ja kaarvertikal hea koostööpartner annab meile ikkagi huvitavaid väljavõtteid. Täna siin on meil valikus Golf ja see ei ole tavaline Golf, ma juba vaatasin seda ette, see on Golf R. Tervitused Tanelile siit, et tal on kunagi olnud. Me vaatame nüüd, kas see oli sarnane mudel või mitte, aga on tema Belgia maalt tulnud ja kindlasti paljud nüüd küsivad, kas meie täna ka, mitte täna on ju, aga kas me jõuame ka selle suvel Belgiasse, Hollandisse, Saksamaale kuhugi autot tooma. Ma arvan, et äkki jõuame. Lubada ei julge, aga vaatame siin väljavõtet. Läbisõit on siuke täitsa soliidne, ei ole palju. Vingoodi näeme siin, läheme allapoole, kahjustused on toimunud Belgias ja siin on lausa mitu avariid olnud. 1, 2, 3, 4, mis siin juhtunud on? Väiksed kõksud ja siis on üks suur pirakas. 20 tonni, see on väga auto maha kantud. Nii, lähme vaatame alla veel. 2-liitrine, sinist värvi ja nüüd tulevad fotod. Tagant on täitsa ilus, nagu ei olekski midagi viga. Aga kui me jõuame ette, katusluugiga, nahksisu, telekas. Oih, keegi on nina täitsa lömmi sõitnud, et ma ei tea, kas puu on jäänud sinna lanseka ja mootori vahele nüüd, aga täitsa kõver on ju. Et korralik pauk on olnud, et see on siuke näästi. Seda remontid on ilmselt paha, et siin on amordi, kannu ja tiiva osa on haiget saanud. Siin on veel dokumentides pilt, aga mootor ei tööta, pöördeid ei ole. Nüüd siuke
siuke väljavõte siis täna. No taastatav, aga päris kulukaks võib minna. Et kes tahab Car Verticali väljavõtteid samamoodi vaadata, siis kasutage Vampiro sooduskoodi, lingid leiate kõik alt ja võib-olla päästate ennast ühest peavalust, kui te näete, et selle auto ajalugu on kahtlane või ta on avarii teinud. Kõik avarii teinud autod muidugi ei ole pahad, et on ka väikseid kõkse, aga see siin ei kvalifitseeru väga väikseks kõksuks, ma ütleks, et see on siuke vähe tummisem lugu. Kui sa ostad uue käigukasti või tähendab uue kasti kuskilgi Poolamaalt, siis sa pead ikka vaatama, mis karul kõhus on ju. Lühi kokkuvõte, mis toimub. Mis toimub, on kole ja inetu. Sellepärast, et ma hakkasin seda kasti siis lähemalt vaatama ja just kui vanaküljest tükke ümber tõstma. Ja ma näen, et kuidagi liiga puhas on see kõik värk ja silikoni pressimisjälgi siit välja ei olnud korpuste kaante vahelt. Ja hakkasin käega neid polte katsuma, siis põhimõtteliselt need olid käega, ei saanud neid liigutada küll lahti, aga võtme panid peale, sai räigelt peale pingutada ja osad poldid olid täitsa lahti ja siin on nüüd see kasti olukord. Et ma ei tea, kas me oleme saanud siis vägeva tünga osaliseks jälle või mis case sellega on, et meil on siis nüüd siin kasti diagnostika, manuaalkasti diagnostika käib. See on see vana katkine sisu, mis meil oli, ja me panime nüüd selle uue sisu siia kõrvale ja üllatused ei lõppenud sellest, et silikooni pole vahele pannud, siis keegi ikkagi viitsi polte kinni keerata. Ma ei ole siin rohkem midagi näppinud, siis ma näitan teile, näed, kuidas seda polti saab niimoodi liigutada siin. Millegi pärast on see kast lahti võetud ja kahtlust tekitas veel juurde siin, et siin ei olnud seda kardaani simmerit, et selle äravõtmiseks ongi hea pool sees poolt lüüa. Siin kastis ei ole tilkagi õli olnud tükk aega, siin otsad on rooste läinud. Et kui sa vaatad, siin on käsi puhas, siis see kast, kus õli on sees, on, et õlikirme on ikka peal. Ja see on see võll, mis sealt ära murdus. Ta murdus selle koha pealt ära, siis võtame siit ühe selle veel, näitame. Näitame seda ägedat võlli veel, siis näed. See käib siia. Seda tükki saab tegelikult vahetada, see ots käib siin eraldi ära. Tegelikult see käib siit tõmmates ära, kui sa võtad need kahvlid ära. Et tegelikult saab selle teise kasti ka vist hõlpsasti korda. Lego. Martti, mis sa arvad siuksest pullist? Lego Technics, Mechanics. Meil on suurte meeste legod. Legoks seda küll, aga ma ütlen, et keegi müüb kasti niimoodi, et kirjas ei ole ühtegi korradi asja. Oota, ega see pole esimene kord, kui me oleme mingid imelikke diile saanud kuskilt. Jah. No aga rõvedelt kallis on ikkagi 1000 eurot maksta mingi koradi asja eest, mis on pead kõik üle tegema. See on nagu naljakas jah, et nad müüsid ta nii, et kirjas oli lihtsalt, et hea korpus on auk. Ja mingid plastik, need on natuke katki. Andurid on katki. Okei, äkki omanik müüja ei teadnud. Me vaatasime, Martin vaatas, tegi taustaooringut. Omanikul tegelikult on positiivseid laike seal müügiportaalis tervelt 700 midagi, pea 800 lähedale. Negatiivseid on vähe. 3. Homme ma kirjutan talle otse ja vaatame, äkki ta selle kasti lajaloost ei tea ise midagi, äkki ta kompenseerib meile midagi ja ma ei tea. Ja meie nüüd üritame siis Magnusega aru saada, mis siin nagu tehtud on või mida me peaks kontrollima enne, kui me paneks selle täitsa külge. Et oleks me selle kasti praegu külge pannud, esiteks oleks kohe lekkima hakanud, teiseks oleks kukkunud kohe see polt siit pesast välja hammasrataste vahele, killadi-kolladi jälle üks prügimäele. Väga kurb, mott on maas, tahaks vanduma hakata siin lausa. Eks me klõbistame edasi ja kui me oleme targemad, näitame teile, mis tarkust me oleme taaskord kogunud siis. Aga korda ta peab saama ja alla ta peab siin 2 päeva jooksul saama. Kast on kokku pandud nii nagu peaks või tähendab silikoni tuleks kasti kokkupanemisel kasutada ja poldi tuleks ka mõistlik kinni keerata, siis võib-olla saab pea. Ja kast on auto peale tagasi pandud, et vahepeal oli Bandera see punane nunnuke siin tõstuke peal, tehti ka seal veerbiku remonti, väljas saab vihma, lükkasime sisse, näed, auto isegi ei ole ära kuivada, kast on peal. Nii et olge väga ettevaatlik nende kasutatud varuosadega, mida te ostate, et kunagi ei tea, mida te saate. Et eks meil on niimoodi, protsent on tegelikult hea, aga viimasel ajal ei pea. Viimasel ajal ei pea üldse. Nii, paneme käima siis või? Vaata, kus rattad käivad ringi, et rattad teevad ratata või ei tee midagi see kast või koliseb ja kiliseb ja pole üldse midagi kuulda.
külgus ära välja. Annab topkat või? Mõegi. Turgutama natukene. Tagasi löö. Prooviks nüüd kiiresti vahetada või? Mätsliksi ka. Ära sa räägi või? Ma panin 3-4 edasi nagu. Ma ei oskagi midagi öelda. Ilma korvuseta raks ei käinud. Ju sõidab, lasime nüüd õli kastis laiali ja mahule ilusasti. Laiseb. So kurat. Siin võib ära surra ju. Nii kui üritada saada. Siin on vaja need tifid panna nagu eelmises tangel, need ei taha hoida seal plastikused hästi. Oi, mis ilmad kipitavad üldse. Gaasimaski pole imeks, Miller kasutab ju. Piip, package income. Vai värki. Käisin mina üks päev Wisefabist, ega sealt tühjade kätega koju ei saa tulla. Kuna on kasti probleemid ja need asjad kõik, siis tegelikult Wisefabi veovillid on siin sees ja need on siuksed huvitavad asjad, et need leevendavad ülekande peksa saamist. Et kuna nad on nagu heast materjalist, mis on torson ja venitavad ja igast asju teevad, siis vaatame, millised nad välja näevad ja äkki ma leian videosid ka siia ja tarka juttu, mis Wisefab on nende kohta ise testinud. Neid on väga pikalt testitud ja tulevikus oleks neid nagu nii vaja olnud. Teeme selle upgrade'i ka kohe ära. Et näed, Wisefabi klepsud saab panna kuhugi. Mis siin sees on? Siin on igast huvitavaid tükke peaks olema. Siin on nüüd sees rummud, lähevad uued, sellepärast et need otsad on suuremad. Panen need siia. Ja siis on siuksed ägedad võllid. Võtame kilest välja ja siis näitame, et siin on üks huvitav joon peal. See joon näitab siis, kui veovõll väändub, siis selle järgi saab vaadata, millal seda vahetada. Teoreetiliselt vaja on, kui sa jõuad nii kaugele, et see üldse väänduma hakkab. Need kõigil autodel võib-olla millel 600 hobujõudu on, siis ei hakkagi väänduma, ma ei tea. Aga nagu Tarmo ütles ka seal, et kui siia väike twist sisse tuleb, siis ära ehmata. Need on siuksest materjalist, et need lähevadki sõiduga paika ja põhimõtteliselt ta võib 90 kraadi ennast keerata. On see punkt, kust edasi on soovituslik vahetada. Ei pea vahetama, aga soovituslik on. Ja seda võlli saab eraldi otstest, et sa ei pea tervet seda komplekti ostma. Et ta keerab kuni 360 kraadi enne, kui ta läheb puruks. Ja kuna nad on sellised vedrutavad, siis see mõjub ka kastile ja tifrile ja ülejäänud ülekannetele hästi, et äkki käigukasti ei lähe nii palju katki. Käigukasti teemast räägime siis, kui me oleme ära otsustanud, mis otsused me vastu võtame ja kuidas me sellele asjale läheneme sinna hooaja alguses. Ja rääkides nüüd tihvri majandusega, siis ma olengi siin möllanud ja me võime tegelikult siia poole ka tulla, et neid tihvreid on siin kokku ostetud oma jagu. Neid on erinevates staadiumites. See on lahti võetud, geeni keevitatud 3.3. Visuaalselt Pathfinderi oma justkui võiks sobida, aga ma ei tea, kas me panime aasta arvuga millegagi mööda, et see on tegelikult natuke suurem. Kui niimoodi peale vaadates näed ka juba. Siis on üks VQ mingi 37 Infinity oma siin üks, see on automaadi alt. Ring gear, pinion. Ja neid alati vahetatakse ühes tükis komplektis. Nagu koos käivad need. See ei saa nagu neid omavahel siin teisi ülekandega vahetada. Sellepärast, et hambumine on ülitäpselt tehtud ja ta tihvri sees istubki niimoodi, et ta tuleb siia kuidagi
niimoodi käib see ringi, ajab seda, siit tuleb kardaan sisse, siis on ringkeer ja siit poolt tuleb üles veovull ja teisele poole läheb veovull ja siis seda lükatakse ringi. Ja nende hammaste arvust oleneb siis palju siin hambaid on ja palju siin, siis arvutatakse seda ülekannet, kui te olete kuulnud 3,7, 3,8, 4,1, mida iganes. Siin on need numbrid kuskil peal ka. Vaata, BMW-del on hästi lai valik ja sa saad seal igast valida ja komplekteerida need autol. Nissanitel on veits kehvem lugu, et tehasest on tulnud neid siis 3,3, 3,5, 3,7 ja 3,9. On kõige haruldasem Nismol teatud mudelitel ainult 370 settidel. Ja seal on ka teatud variatsioonis, kus need vahele sobivad. Aftermarket toodangut on off-roadi meestel hästi hullu mingit numbrit, et oleks ülekanne hästi aeglane. Ja siis on veel 4.041 on olemas. Saksamaalt tuli see ringi, see on siis siin, see on 4.1. Martin leidis üles selle Saksamaa laos oli 1 olemas niimoodi, et see tuli põhimõtteliselt alla nädalaga tuli kohale, et ma olen siin mõõtmist teinud ja selle sisse pannud ja vaadanud, et lõtkud ja asjad oleks kõik õiged. Me näitame seda ka, kui me uuesti seda kokku paneme. Magnuse saanud ägeda võtme kätte. Paakova võtme, kus saab valida igast tuutu ja piipu ja ma ei tea mida kõike, FPS-i, newtonmeetrit, kilogramme, aga kalibreerida on vaja. Ja, tahtsime nurka saada. Nurka saada ja siis saab kraade panna, et see käib kinni siin need asjad 56 FPL ja siis 31–36 kraadi vahemikus. Ühe ringi tegime ära, tõmbasime markeriga jutid peale ja nüüd keerame siis peale 33 kraadi ja siis tõmbame X-id peale ja siis me teame, mis poldid me kinni oleme keeranud. Nii et, ma ei tea, kuidas me siia ära mahume, siin ei ole kitsas. Jumala auto. No ma ei näe rohelist tuld seda. No see lõpp läheb ikka siin eriti tummiseks. Nüüd teeme X-i peale siia, et see on tehtud. Ja ülejäänud to go. Vaata, ma panen kella õigeks niimoodi, kiired, kus tahad, on õige. Vaat, kui ma kunagi koolis käisin ka, siis indikaatorkelladest oligi raske aru saada, mis kuradi moodi need töötavad. Aga tegelikult see on magnetiseeritav asi, näevad jälle Paku asjad jälitavad meid. Head asjad on. Et tipad on off, see on magnetiga siin küljes. Indikaator kellal ongi see, et ta ju see vaata käib siin üles alla see värk siin. Nii on ju. Sa paned siis, vaata, sa tahad mõõta tolerants üles alla, on ju. Siis sa paned ta umbes keskele niimoodi, et ta põhjas ei oleks, et ta on üleval ühes asendis nii-öelda, et tal on ruumi liikuda üles ja alla. Siis sa saadki panna dial gage'i 0. Nüüd ta on meil 0 ja see näitab 1000. Ja spekid on see, et siin tohib see lõtk olla siis Nissani speki järgi 11 kuni 15 oli vist. No siin on natuke see vardavärk on siin vedel, et ta liigub paigast ära meil, aga põhimõtteliselt me näeme, et ta on 0 ja kui me liigutame, ta on ütleme, et niimoodi selle 15 speki piiri peal, aga seda me tahamegi. Driftis on valu taga, kuum on taga, paisub ja ma arvan, et see lõtk võib parem olla seal driftis küll, et see ei ole hullu. Et niimoodi ma vaatasin neid videosid ka YouTube'ist ja foorumites on kirjas, tänapäeval on infot nii lihtne leida ju. Vaatate videosid, guugeldate ja saate kõik asjad ise ära teha, kui tööristad on. Tiifer on siin öö otsa jahtunud, see on nüüd kinni keevitud. Parast pusimine on see tiifri värk ikkagi, et läheb aega ja nüüd ma olen pannud siia seda assembly loopi ja nüüd me saame siis tiifrit keerutada. Teete üks ring peale või? Ma pean aitama siin. Liigub tihkelt natuke, õli pole vahel või igal pool. Nüüd teeme ringi peale, tiiver käib niipidi ringi, siis on vaja lambiga vaadata siit, kuidas see nii-öelda hambumine on, et me näeme, et ta lükkas ilusti õli tegelikult või selle määrde laiali, et ta ei ole kummagi ääre peal, et ta on suhteliselt keskel ja siit tagantpoolt on näha ilusamini, et kuidas ta lõikas. No kui me seda lõiget vaatab, siis ta võiks olla natuke veel võib-olla keskemal pool, aga et siit on okei tegelikult. Et seda võib-olla kaamerapilti ei anna jälle edasi, aga silma järgi on näha, kust ta nagu hambumine toimub, et ta ei tohiks olla kummagi ääre peal, et keskel on siis ideaalne. Tundub, et sellega on okei, siis kaan peale ja on meil 4.1 ülekanne olemas ja õli sisse ja siis on vaadata vaja testida, kus raja peal seda kasutame.
Lava on lõhki on täiega, sul vanad jälle küll all. Ei, see on kivi kisen. Ei, no täitsa kinni, jah. Ära, mis see tuleb lõhki. Pane otsa tagasi. Sorry, jahkamise. Siin on filmitud behind the scenes kaamera taga asju ja sellest ei olnud plaanis episoodi teha. Aga jõle raske üleminek on, et aru saada, mis vahepeal toimunud kõik on, siis paneme selle kuidagi nagu pusletükid omavahel kokku. Et tegime reveal videot, mida te olete loodetavasti näinud nüüd. Vaata, Magnus tuleb operatsioonilauaga sealt, läheneb autode juurde ja ülla, kelle auto katki on. Käsi püsti. Kareli auto. Et saime kõik iluklipid asjad tehtud ja raja peal siis hakkasime pähe andma, et saaks ilusaid tandemiklippe ka. Tandemiklipid tegelikult tulidki ilusad, aga Kareli auto oli vabalt hingav. Ja Martin õpib sõitma alles tandemit. Kompressor jooksis kinni, jõud kadus ja nii oligi. Lõpetasin päeva siis ennana, sõitsin oma 230 hobujõuga või. Nii vähe ei ole äkki. No ikka 250, 260 äkki või, no ei tea. Sinos ära mõõtma, palju ta vabalt hingava 100% etakand. Ei, ikka sõitis täitsa nagu... Ei, ma sain Martini peaaegu külje all olla, aga päris raske. Semipro vääriliselt ikka sõidab, aga jah, minule isiklikult on veel raske külje all olla, sest ma olen selle autoga 30 ringi sõitnud ja päris palju uusi asju on. No aga midagi hakkab vaikselt tulema, et testitud on jälle, et Martini autol tehnilisi probleeme vist ei esinenud ühtegi või? Vist mitte, väike sööke, et esimese ringi peal endas ilus uus tagastange kohe minema muidugi, tõmbas pool tuld kaasa. Muud ei olnud, korraks roolivõim nagu tegid mingit asju. See kadus ise ära või? Jah, põhimõtteliselt, kui ma sõitma juba hakkasin, oli korras. Kui ma läksin rehve soojendama, see oli nagu korraks raske. Imelikult. Ja siis ma ütlesin sulle, vaat, lehvitasin, et roolivõim on nagu imelik, et võtaks rohkem ruumi. Ja siis sõidame, vaatan, kui mul okei. No võt, ega mis siin väljast külmetada, lähme sinna hubasesse garaaži, ega me ei olegi seal aega väga veetnud ja pimedaid öid, et selles mõttes, et ongi imelik enne võistlust ju. Et võtame selle kompressori maha, vaatame, mis seal katki läks ja viskame selle vanaraua hunnikust. Aitab sellest jamast. Ja lähme lükkame teiselt kompressorilt tolmu maha. Sellepärast 3 päevaga meil midagi võtta ei ole. Siis tuleb jälle kapoti avast välja väike ratas. Väike kruvikompressori aeg on käes. Ja siis Reistjun Viljar peab ühe unetu õhtu tegema või pikema õhtu, et vaene Karel Piira, see tüütu vend, see YouTuber, sellele sai ka öelda, käib ja kiibitseb, kogu aeg ta midagi tuunib. Viljar on ka nüüd YouTuber, tal on endale contenti vaja. Okei. Siis on selle kompressoriga uuesti vaja natuke softi näppida ja 3 päeva on võistlusteni aega jäänud, nii et mis siin lobiseda, lähme vaatame, mis juhtus. Imeline tükk. Oil slinger on oma koha peal. Õli on isegi puhas ja õli on. Ei saa öelda, et õliviga ei ole. Aga see ühtepidi käis, teistpidi käin. Seal allpool on laagrid. All esimene laager on tulnud. Nii palju nüüd. Ma vaatan teisi päev. Jah. Need on need high-speed laagrid, mis ma ostsin või noh, mitte high-speed. Need on need, mis ei ole rated selle kiiruse jaoks tegelikult, vaata.
aga näha ongi, et see ikkagi, ta surub seda esimest laagrit ikkagi nii rämedalt või? Mis me siit järeldame sellest, et isegi kui me nüüd prooviks selle kokku panna uue laagriga, siis see on nagu nii võttis. Noh, ta midagi puhub, aga pigem mitte. Pigem mitte. Mis ta siis on? See on no see ikka siis sisemine jälle. No vaata hea, et kuulid siit välja ei tulnud, siis ta rikkunud seda ära vähemalt. Loodetavasti. Ambus ei jääks. See on nüüd see USA laager või? Ei, see on see, mis ma siit Eestist ise ostsin, arvasin, et on hea, et nüüd on reited 36 000 pööret, aga kompressor ise käib tegelikult 60 midagi, 7 vist. Et need laagrid õige spiidiga saada on kuu aega, ooteaega ja selle laagri tüki hind oli 150 €. Sul on üks lahendus veel. Kui sa tahad proovida seda jurakat veel kokku panna, paned selle sama laagriga kokku, mis sa nagu ostsid, ostad ühe veel. Mul ei ole, ei mul on need laagrid olemas, mis ma ostsin. Paned selle kokku, paned selle rihmaratta, mis oli eelmine aasta peal. Ega see toodab vibratsiooni ja see ei ole taitsed. Ei, ta ei olegi, sul võib-olla rihmaratast ei peagi muutma, sest see nagunii ei tooda sul rõhku. See peab olema... Ma saan aru sellest. Seletame natuke neid asju ka võib-olla nendele inimestele, kes võib-olla automaailmaga kõik kodus ei ole, et ma olen kuulnud, et meil on siuksed jälgeid ka ikkagi. Ärge siis solvuge lihtsalt, noh. Kuidas saab autoga edasi sõita, kui kompressor katki läheb? Võtsime selle rihma ära siit ja auto on põhimõtteliselt väga hingav, kompressor enam ringi ei käinud. Lihtsalt suur rauatükk on telliskivi, paperweight öeldakse moodsast välismaa keeles. Ja kõik need kuulerid ja neid ei olnud vaja, tegelikult oleks kõik ära võtta autos, kergemaks saanud. Aga lihtne lahendus ongi see, et kuna baasmapp on tehtud Villeril ka niimoodi, et ta on ilma boostita, siis saab ta ka sõita. Ja oligi vaja lihtsalt tekitada siia filter, et mingid kakat sinna sisselaskesse ei tõmbaks ja niimoodi saigi sõita. Palju hobujõud on, mina ei tea, me võime oletada siin 250. Me läheme dünosti tõmbame ära, vaatame, vabalt hingavana, palju oli. Ja nii ongi. Ja nüüd ma lähen sinna riiulite vahele, kolistan seal natuke ja toon ühe teise huvitava tüki siia laua peale võrdluseks. Seda on vaja, see käi sees, äkki poleks upgrade'i poleks poole suurem. Mis see on? No see käib selle radikul kokku. See on vesijaud. Tuli siia! Kui raske see on? Ma see keller. Ära maha viska seda toituri. Jordiner Reserve. Noh, ei tea, kumb see isa ja kumb see poeg on siin. Üks on iga vana ja väeti, see võib-olla ei ole. Näe, siin on kõik tükid, spacerid, boldid, kõik on olemas. Et panna see peale. Kompressori mees raisk. Niimoodi vaat kui hea on, kui on tükke kuradi riiulist võtta niimoodi, et on kogunenud ja on igasuguseid lolle ideesid olnud. Näiteks turbosid oleks lihtne riiulist võtta või? Ei oleks, ei hoiaks ju, need on kallid ju. Aga ma ütlen, kui sul on mingi see hea kallis turbo, seda ka ei saa ju pai nupuga homseks. Seda ei lähe tavaliselt vaja ju. See töötab või? Jaa. No selge, ma ei tea, täna me seda peale ei hakka panema. Tõmbame hinge või natuke teeme. Tee pange like, subscribe juba ära, olge kursis, mis me teeme. Video äkki ei ole läbi, äkki on läbi, ma ei tea.